Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama Oting di sini di channelnya Tong Bos yang siap membantu masalah Bos Bis semua. Bos Bis, di video ini Oting mau review obat batuk untuk anak dari Uni Baby. Tapi sebelum ke reviewnya, Oting mau disclaimer dulu. Jadi di sini Oting bukan sebagai tenaga kesehatan ya yang Oting review. Yang disampaikan di sini tuh berdasarkan yang Oting baca dari kemasan obatnya langsung atau dari website kesehatan resmi. Nah, jadi Uni Baby Cough Syrup ini tuh dia obat batuk gitu ya, Bos Bis. Dia diproduksi sama PT Universal Pharmaceutical Industries dari Medan, Indonesia. Jadi dia itu tiap 5 milinya nih mengandung paracetamol 120 mg, guaifenesin 25 gram, dan CTM 1 mg. Terus netonya untuk kemasan ini tuh dia 60 ml. Indikasinya dia itu cocok buat nih menyembuhkan batuk, batuk berdahak, batuk panas, batuk pilek, demam, dan influenza. Oh, jadi nggak cuman buat batuk aja nih, Bos Bis, ya juga bisa buat demam. Ya. Terus aturan pakainya dia itu bisa dikonsumsi sama mulai dari bayi ya 6 bulan sampai sampai 12 tahun. 6 bulan sampai 1 tahun itu cukup setengah sendok aja sampai 1 sendok, sementara kalau udah 1 sampai 2 tahun tuh 1 sendok takar, dan 2 sampai 6 tahun itu 1 sampai 2 sendok takar, 6 sampai 9 tahun tuh 2 sampai 3 sendok takar, dan 9 sampai 12 tahun tuh 3 sampai 4 sendok. Jadi untuk masing-masing itu jumlahnya 3 sampai 4 kali sehari ya konsumsinya. Jangan lupa dikocok dulu sebelum dipakai karena biar kandungan si obatnya merata. Terus untuk penyimpanannya simpan di tempat kering di bawah suhu 30 derajat Celcius. Nah, buat harganya nih Bos Bis, harganya itu dia 10 ribuan, kira-kira tuh 10 ribuan, tapi bisa berbeda juga tergantung Bos Bis belinya di mana. Ini tuh bisa gampang dicari ya, bisa di warung, toko obat, atau di apotik. Ya, kita langsung buka aja kemasan obatnya kayak gimana. Dia udah ada brosurnya gitu, di dalamnya itu ada tambahan brosurnya. Kita lihat di brosurnya itu sebenarnya kurang lebih sama ya dari yang ada di kemasan obat, kotak obatnya. Cuman di sini ada lebih jelasnya kontraindikasinya itu penderita gangguan fungsi hati yang berat dan penderita hipersensitif terhadap komponen obat ini. Nah, efek sampingnya di sini cuman bisa menyebabkan kantuk aja. Terus interaksi obatnya, penggunaan pada orang yang mengkonsumsi alkohol dapat meningkatkan risiko kerusakan fungsi hati. Peringatan dan perhatian. Nah, kalau misalkan 2 hari demamnya nggak turun atau 5 hari nyerinya nggak hilang, itu wajib hubungi unit pelayanan kesehatan ya, Bos Bis. Terus hati-hati juga penggunaan obat ini pada penderita penyakit ginjal. Ya, selebihnya itu sama kayak yang ada disampaikan di kemasan dus obatnya. Dia itu botolnya plastik, jadi nggak usah khawatir takutnya pecah atau gimana. Cuman ya lebih baik sih jauh dari jangkauan anak-anak ya, biar nggak dimainin gitu. Oke, itu dia mungkin ya review dari Uni Baby Cough Syrup ini. Mudah-mudahan bisa bermanfaat buat Bos Bis semua. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum.